Ale debata Adonai, napuna aka paktubolon, ale debata, napuna aka paktubolon, masinodang maho. Hehe maho ale panghuhum ni tanoon, paroma paktubolon mangalo aka nakijang roha. Sadia lelengon aka pagjahati ale Adonai, sadia lelengon magolop-olop aka pagjahati. Sang magbulak-bulak dunasida maka tahun hajukaton. Saite aldo pakuli ni sude si ulahu na jahaton. Sa pasipal nasida do bangsa Malaya Adonai. Jala dirupa pagcabaranmu. Maragiod do nama balu do naburo di bayan nasida. Jala dibunui do akan natading dilapin. Dongi didok nasida nunga di ida Adonai caradang magbinoto debata ni si Jakob. Ua mandimbang mahamu ade akan naotoni bangsoi jarahamu aka nabodo sadiari pe magbisok kamu. Tungso magbinegi maibana siswa pigol. Tungso malila ma sejadion mata ibana na mangajak aka pagbigu. Tungso magdudu ibana do na mangajakon pagbinoto watu manusia. Itada Adonai do aka pikiran di manusia ay alogo do aka nasida. Maktua mabawa na pinisangmu ali Adonai, jala na pinodam maghite sian patikmu, asa dipasanako ibana magadopon aka ari hinamago, pai masidong hinadi godung tu pagjahati. Aidang tagawan bolokonon ni Adonai anggo bangsona, manang tadi kononna pagcabaranna. Alai saimulak tu hati go gaduhum, jadi ihutono disude akan atigo hama ibana. Tungisi badong aku hehe mangalo aka pagjahati. Tungisi mamangodion mangalo aka siulaun hajahaton. Au surau nang Adonai gawe pangurupion diau. Na tungang naung mangulon todiku di tano hasonangan. Molo didok rohaku tak suladi di mapatu. Jadi disadi asini roham doa wali Adonai. Dihina dia ni hoson di rohaku di bagasan. Saya dipasawam aka pangapoim do tondiku. Tung tagabon masa tahi ho dokar habangsa ni hamagoan. Napa jadi halo jauh tada tupatikian. Saya magluhuti do nasida tumahi todi ni paktigor. Jala mudak naso mapipot ditorui nasida. Alai Adonai do gawe paktano batu adiau. Jala debataku gawe dolok batu haba usaku. Jala ibana pasuang tu nasida hajahato nasidai. Jala siap pononna do nasida di bagasan hajahato nasidai. Siap pononi Adonai debatata do nasida sogot.